Kaprek ilitum aphan Hirimimi project along nangkachesong nangkerapdun abangphu lo. Lapen la-an ta kalilang, ilitum pen arta homan kri mene sita alangli inut thekser abang. Lapen tribal atum India along kesung kephodun nang aputhak, Orissa along pen chenglok, kaprek Chhattisgarh, Jharkhand ajo along tribal atum longle phelang pen kesung alam aputhak, lapen Kaziranga along mat tame Karbi atum, Mising atum, Tiwa atum haladak kesung aputhak tame kachesongdun abangphu, lapen United Nation along, United Nation mate UN along tame haladak ilitum tribal atum longle phelang kesung alamthe nangkejaidun abangphu, ilitum along pini Pranab Dole akehai do, alangliphan alomso arjap pen kadokave tame chepachini aphan apor pilo, alangli henlo Pranab Dole, amar majot aji Kaziranga Protection Committee Chairman Pranab Dole ase, aro thekhete okol Kaziranga area pora nohoi, India jiman Chhattisgarh, Jharkhand aro belek belek state-ot jeneka tribal bilak land movement-ot sihonte bahut dangor jorito ase. Aro Okhomot Assam Joint Land Struggle ei tat andolonot dangor jorito ase. Aro amar jowa solar project-ot juntu eitu movement, ei movement strengthen kora eitu bahut dangor jorito ase. Aro on behalf of the people of the tribal people of India, Pranab Dole United Nation, UN-ot goi eikhini kothao raise korise. Eitu karone bahut bahut dhonyobad ei dharna aha karone. Lapen APHLC pen nangchetongdun Central Committee do-an, lapen ilitum dak LAC along akethe keding atum an aphan tame neli nangtumphan labangso apor dharna along nangkeledun apot choro ponlo. Pini nelitum rat aphan pachini ingtung mate labangso kachesong deng nangkok athe abang lahenlo, Karbi Anglong, NC Hills mate Dima Hasao, West Karbi Anglong, ilitum akesung pini labangso government itum aphan nangpajok un-edet. Ilitum aphan BJP atum power vanglo pulo tangte, mate BJP council charilo pulo tangte, state government charilo pulo tangte, central government jongsi BJP charilo pulo tangte, ilitum aphan autonomous state ke nangpipo pusi ilitum aphan nangchaklo. Labangso autonomous state itum aphan nangkechak ajok, Karbi Anglong arat, NC Hills arat do-an, Hemprek aning kehang, autonomous state aning kehang atum an BJP aphan vote pilo. Vote pi pen pini government kapangnilo, ningkan 14 tanglo. Tuliram Ronghang CM kangnilo, ningkan 14 tanglo. Sita pini arni itum aphan autonomous state ke nangvanpi thekthedetlo. Autonomous state itum aphan nangvanpi thekthedetlo. Lasi labangso alam Karbi Anglong arat tame, atok anu atum an tame chini nangji pusi nelitum rat aphan pachinilo. Lapen pini labangso dharna pen nelitum government aphan dharna tame, memorandum tame along tame nelitum tokdun pensi pajirpo pusi nelitum pachini ponlo. Lapen adunthu ilitum Karbi Anglong Autonomous Council, Dima Hasao Autonomous Council, lapen ilitum Bodoland Territorial Council, la kethom ke itum Autonomous Council Sixth Schedule pensi itum aphan nangcharilo pulo. Tangte Sixth Schedule ajakong keklem cheng nangji, kachaharjak cheng nangji, lake angdengpi hini, angdengso throksi. Paragraph 2, sub paragraph 7, halabangso Sixth Schedule along itum aphan nangkepi ajakong ilitum klem nangji pusi ilitum pubomlo. Sita pini arni BJP atum kachari ningkan 14 tanglo, paragraph 2 sub paragraph 7 mate election ka-conduct a-rules kasemar nangji abang pini anta semar memetlo. Sita itum manghuno, ingnek ta meme, jinso ta meme. Tuliram Ronghang MLA haidet pen, Rongkhang MLA alangli ingdundet pen, assembly along kaningjedun, assembly along alangli kachaporokadun, haladak alangli kejaidun, bang 126 MLA athengno alangli kejaidun abangke, Karbi Anglong Autonomous Council ke lake prekjak a-council, netum methang aron rules kasemar un ajakong do pu hadak kachepindakdun. Alangli chipindakdun pu nelitum pume, lapen alang chipindakdun atum ning oi-e. Sita a-rules a-law kasemar nangji ke dak council along. Council along alangli ningkan 14 ingni-etlo. Ningkan 14 ingni-et aphi ta alangli a-rule semar medetsi council ha assembly along cheparakadun hailang, lake Karbi arat aphan kapatherak si mandetlo. Kalima kalang? Kalang. Kapatheraklo kadi? Kapatheraklo. A-rules kasemar nangji abang CEM amatlo. Alangli semar un-esi assembly alongsi alangli chepatherakdunlang. Lalo. Lasi nelitum pulo je prapjin pen paragraph 2 sub paragraph 7 aphan separate voter list mate election ka-conduct a-rule semar nangji pusi nelitum puponlo. Adunthu non RSS atum akemang India